Da. Kto tam? Roman, po prostu go nie muszę no. Помалки, що то чи бамбулю Dziękuję. Tam, padę. Da. Dule. Co? Що ви маєте, це бабу, я не мушу вас Jo, nigdy nie możemy nataczać. Twórczy nie bardzo kiedy Сферу nataczam. маєте, сферу. Важко по тигу ньому туше роц. Przestań. Просто гньому важко ти. Ja potrochę. Kto tam? Sebastian. Opatrz, to kto tu? Tu kto? Ej, dedy. Sebastian. Dule, pójdź, dule. Ale uznawaj dule, Просто гньому ще Mama. Pójdź, dule. Завівкані. Dule. Idź tu gniemu Roman. Pójdź ta dule. Hańba, nie rób tak. Pójdź mama. Apa. Powiedz cieta. Sebastian, No. teta. Tam gąbiczki tu. Powiedz dziadu. Nie widzę tak. Tam dziadu siedzi tam, ale tu powiedz jemu, powiedz dedu. No, bo to Ładać. Od telewizora. Ty wielszy hibesz bardzo, nie widno co po czym. Roman, chodź tu, weź daj flaszkę. Kto tam? Sebastian. Co Syleszka? A na hotel to tam pozabierano. Patrz, co to szkarednicy już jest chodzi. Tam po tym depozycie. Ale cygarety wam nie dają aż po tydzień. Tu użała moją klasę. O, dule. Pijam. Musimy kapitał ci dał. Gdzie? Za co to film? Skracę film o wszystko. To co? Za co film tak skończył? To jakoś był film? Po to, że Witoce Kapitoli tam nie chce dawać, ale to nowy druh filmu, takže tako kończy. Czy to ten maska, nie? Ale mu chlupina, patrz tam. To wtedy to nie potem. To wielu chodzi, to doma się zbladnie. Patrz co robił. Ale uszaleni. Szaleni. Що я не ходим до медведя. Ale to fur każde wideo musi tu być zgadzanie, chłopiec nie ma jedno szumne wideo, co może tak to opatrzyć. Tyle mi przyszło powiedzieć. Tak sami objednaj. Jedno wideo nie możesz dziakomu ukazać, bo szadzik laju, wadzasz się. Єднання. O! Furki natacją praca strictu. A ty teraz nawcaczasz, kiedy widzisz. Dasia by furwadzi chce się. Takie mi utwory mogłaś i ma być, a ja nie chodzę do medwedza nic. A ty chodzisz, taki mam powiedzieć. Tak to jest Co ja? Kim ja Dawaj, bym mordę. tylko chodziła, tak mi co wypienowała. Ale co robimy? Albo mamy do steczka weźmiemy. Всяку Ну, жизнь ковидзе було. А Уже ти казав, казала, що що на ведельє не об'єднає мені. Було ж повець, ми Де зараз було? забивають вона, гей. Ну там musimy Kryna cedła. Kryć na nią. Idziemy tu wolno na ciasto. Kryć na nią. Do unek i mały. Ukaż mu na. No, co ty? Nie rób, bo wymarzysz. Świeczkowy klucz.
Mamy na świecie klucz? Asi nie, nie? No. Nie opłacę, nie opłacę. Lepiej czy Nie na niebie się trochę jakąś tutaj krzyżki dała, to nie powinno No, być. jeszcze raz Muszę, ma. ja już będę chodzić. Będzie jedna przyjdę do domu spanie, pójdziesz. Tu będziesz śpić na do mnie. Ja nic nie budzę pić, ja mam inne z Ameryki. No, ty fur masz inne. Małe się A, poczytacie. no. To nie bawenie, to stało Jak 47 będziesz tysięcy. trypać raz na to ten... Ja nie budzę pić nic. No ci dobrze. Nie Weźcie sobie, widzcie gazdynię, widzcie tu gazdynię. No, Dobrze, bo na budowę już chłopca się. Nie budzę. Ja mam sobotów. ty fur Nie, masz. nie Masz śpię, każdy ja ten soboty. Tebe ty iść, jak ty masz każdy dzień niedzielu. Ja patrzę Marię, a robi tak nie wiem. Co tam myślało? Co myślało? Nie. Nie, babu, tam nie chcesz. Ty tam nie chcesz, babu. Nie chcę. Nie, Marię, proszę, nie. Wywalujesz się po mnie. Do Teska do picia przyjdziesz. Baba, co po hańbie powiedziała. Wyrosi ci jest koła czy nie? Nie znam świadectwa Iwka dostanie. To ty nie pytaj. Nie, Nie to idzie w szkoły. No, Staniu, nic stała. No, jedno wideo nie możesz tak komu puścić. Nieźle cudownie. Co to? A ja jej nie popiłam. Bo ja takie nie Ja bym chciała, piję. żeby było przez chłopca na wideo, nie was. Ja już takie nie piję. Tylko nie chcę, to nie pije jego oko. Nie jest koła, mam koło prowadzi. No bo no, my się na takim ale albo tylko nie patrzeć. Ale kobieta nie musi kupować, nie? To jest Jasiek, śpiszka. Co? Co? Gruszki. A, wróżka, na gruszka. Zobaczy publika. A to się masz albo. Ja noszę na górę. Ej! Zobaczy publika, hej. Jo, nie. Idę raz. O co się pomogło? Nie ciskaj. Łukasz, ahoj, będziemy kończyć. Łukasz, czujomu. Sebastian, jemu powiedz ahoj. Spramu, ahoj. Łukasz mu ahoj. A poszli mu po synku. Tu poszli po synku. Słodki klas. Jeden, jeszcze dwa kupi słodki klas. Czekaj, bo nie widzę. Co tu patrz jomu. Roman oblika. Na nього. A Łukasz mu. Musimy... Jo, nie musimy. Będziemy... Krasna Ej, pusynka. a ty koszar masz? Jeszcze, Sebastian, jeszcze A raz. chlapców co kupili majca? Łukasz był A po oni to synku. kupili? Ja mam Romaninę z tego. Hej, ja mu muszę kupić na używanie. Łukasz mu. Przyniosę mu korbacz. A po dule. Bo pamiętam, że im nie kamerowała. Ale robi dule. Łukasz, jak robisz dule? Oj, dule. A tam kazuje dule. Ale to, ale już teraz na perki chcę łapać. Darzała tak. A mi się dał do utryczko. Niech nie Nie, wie. Wydawiesz. Filmomy z Nie chcę, żebyś się No dobre, kończymy Dorici z tobą. Poszło, byście do...